Arkadaşlar selamlar. Bugün size şeyi göstereceğim. Bu HDMI kabloyu taktıktan sonra televizyondan ses gelememe sorununu nasıl çözdüğümü göstereceğim. İnternette bayağı araştırdım. Yani pek dişe dokunur, yani böyle yararlı bir şeyler bulamadım. O yüzden dedim bunun ben videosunu bir çekeyim. İnsanlar da şey yapsın. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada normalde televizyonun şeye çıkması lazım. İşte Blue HD bilmem ne diye bir şey çıkması lazım. O çıkmadığı için ses şu an şeyden gelmiyor. Yani bir şey açalım mesela. Şunu açalım. Yo, JD here. Ses Tyrrell buradan there. geliyor. So, Şimdi as you can laptop'tan geldiği see, için back on F1 bu şimdi bize keyif vermiyor. Yani bunun normalde televizyondan gelmesi lazım. Bunun gelmesinin sebebi bu Intel'in kendi şey driver'ının olmaması. Normalde bunun ekran driver'ı gibi bir şey vardı. Ekran için ses gibi bir şey. Öyle bir şey vardı. Bu eksik olduğu için sesi sadece laptopun hoparlöründen veriyor. Şimdi bunu nasıl çözeceğiz? Ben bunun bir tane driver'ını buldum. Intel'in. Şu alta linkini koyarım. Buradan herkes şey yapsın. En başta bunu kurmamız gerekiyor. Şöyle kuruyoruz. Diyor ki bu yüklemek üzere olduğunuz sürümlerden daha yeni sürümler içeri diyor. Eski sürüme devam etmek ister misiniz diyor. Şöyle evet diyoruz. Ve bunu normal. Next. Kabul ediyorum şeklinde ilerletiyoruz. Ondan sonra böyle bir kendini kapatıyor bilgisayar. Yeni şey bulundu, cihaz bulundu gibi. Şöyle göstereyim. En son buradan ileri yapacağız. Şimdi bilgisayarımızı yeniden başlatalım. Hatta şurada direkt donanımları buldu. Bunlar yüklendikten sonra şöyle ikisini de göstereyim. Tamam, muhtemelen şu an hazır. Bir kontrol edelim. Şuna bakalım mesela. Ses şu an hala bundan geliyor. Yani laptop'tan geliyor. Şuradan ses simgesinden işte kayıt aygıtları, buradan kayıttan yürüt. Şurada televizyon simgesi geldi. Şuradan hemen varsayılan yapa basıyoruz. Gördüğünüz üzere ses televizyondan geliyor. Bu kadar basit. Şöyle bir kontrol edebiliriz. Normalde olması gereken aygıt yöneticisinde şurada ses video kısmında Intel ekran için ses yazıyor. Bunun olması lazım. Bu eksik olduğu için videonun sesi şeyden geliyor. Laptop'tan geliyor. Hani bu şekilde çözebilirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Hani bu şekilde diyorum ve iyi günler diliyorum.